Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Sabar kawan, gue yakin orang baik pasti dapat jodoh yang baik juga. Iya mang, ayah saya nih baik, jodohnya sama yang baik juga mang. Udah besok kita cari janda buat lu wer. Enakan janda wer. Wah, kakak. Ing, gue gimana nih Ing? Gimana apanya wer? Udah ikhlasin aja. Lu kan tahu perjuangan gue gimana buat dapetin Mila. Ujung-ujungnya ditolak sama abangnya. Gue juga pernah ditolak lamaran gue wer. Jadi ikhlas aja wer. Lah emang Ing, kapan dia? Dulu 3 tahun lalu lamaran gue pernah ditolak wer. Gue udah berjuang mati-matian, gue udah bela-belain ngutang. Pas gue samperin, gue ditolak mentah-mentah. Katanya lowongannya habis. Buset, itu mah ngelamar kerja meded. Gue udah serius-serius dengerin. Sama aja wer, sama-sama ditolak lamaran. Sakitnya kan sama. Udah mang doer, ikhlasin aja. Masih mending ditolak di awal mang, daripada tersisa di tengah jalan mang. Bener juga kata Cimeng. Mungkin Tuhan masih sayang wer sama lo. Gak mau lo tersiksa nanti. Iya sih, tapi kan sia-sia perjuangan gua selama ini. Doer, agak ada perjuangan yang sia-sia. Mungkin cuma tertunda doang. Siapa tahu abis ini lu dapet janda yang masih mengkel. Buah-buahan kali mengkel. Saya juga mau yang mengkel-mengkel mang. Udah intinya begini wer, jangan sedih, jangan sakit hati. Lebih baik kita ngopi. Wah, kak. Assalamualaikum wer, doer. Waalaikumsalam. Apa mang? Gimana acara lamarannya semalam? Lancar kan? Lancar kentut. Wah, kok lancar kentut? Maksudnya ada kendala gitu? Udah mang, jangan dibahas. Nya gua sampai meriang noh, gara-gara lamaran gagal. Lah, yang bener lah wer. Kok sampai meriangnya lu? Emang gimana sih mulanya? Dari pihak keluarganya nolak mang. Gua bawain mahar seadanya doang. Emang apaan aja bawaannya? Apa ditolak wer? Duit 5 juta sama emas 10 gram mang. Buset, pantas ditolak. Lu yang bener lah wer. Lu tahu sendiri kalau orang nikah beserta hajatan 50 juta masih kurang. Apalagi kalau calonnya punya titel. Aduh, pusing dah kaum Adam. Wer, lagian ngapa lu kagak bawain yang rada gedean tadi? Dia. Kalau soal gede mah mang, gampang. Yang penting dia mau nerima apa kagak bawaan yang kecil. Ntar mah kalau udah nikah, dia minta beliin jet pribadi juga, gue beliin. Lagian sedih gedenya bawaan lamaran, kalau ujung-ujungnya kagak bener, buat apaan mang? Ya juga sih, berarti jadi bujang lapuk lagi nih lo. Tahu dah ah, gue bingung. Gue baru mau numpang makan sayur nangka, kagak jadi. Udah lah, makan di rumah lu. Lah, ngapa jadi di rumah gua? Kagak punya rumah emang lu, pala besok. Yaelah, bini gua lawan mateng masuk kono. Lah, sama. Udah makan di luar aja yuk. Ayo dah, dadah bujang. Kakak. Merah sono. Lah, jadinya gue jagain sama kalian jadi obat nyamuk ini. Bener-bener dah jali. Ngapa sih mang? Dumel mulu lu. Yang ikhlas apa kalau kerja? Lah, ikhlas banget gue kumis nanggung. Cuma aja jangan pacaran di depan gue dong. Seakan-akan lu ngeledek gue ini. Lah, gue yang ngeledek mang. Lu nya aja kali yang baper. Udah. Maaf ya bang, JJ jadi ganggu aktivitasnya Mang Sungkem. Lah, kagak J. Kagak ganggu, sumpah dah. Santuy aja santuy. Ayo bang, anterin JJ pulang. Ya, ngambek ini dia. Lu sih mang, rese bener. Lah, ngapa jadi nyalain gua pada? Lih, kecil-kecil pacaran mulu lu. Kencing aja masih bercabang. Kok langsung jalan aja sih? JJ marah ya? Enggak kok bang. Maafin abang ya, belum bisa ngajak JJ kemana-mana. Ntar dah, kalau ada waktu kita makan di restoran bintang 17. Kagak di warung somai abang lagi. Ih, apaan sih bang? Nggak apa-apa kok kalau emang belum ada waktu. Ya udah, anterin JJ pulang yuk. Oh, siap sayangku, cintaku yang paling belapak timbak doon-doon. Kapan lu mau ngelamar adik gua, Jack? Lah, ntar dulu men. Santai aja dulu, kagak usah buru-buru. Yang ada kaget ntar adek lu, baru dilamar orang langsung gua lamar. Ya juga sih. Ya udah, pokoknya jangan sia-siain usaha gua ya. Kalau bisa jangan lama-lama, Jack. Halus itu mah. Pokoknya selagi bokap gua anggota dewan, gua tinggal ngomong sama bokap gua. Ya udah, jatah gua mana? Ingat aja lu, nih. Nanti kalau beneran gua jadi sama adek lu, gua tambahin lagi buat lu main naik emas. Ini baru calon adik ipar pengertian. Oke dia, kalau begitu gua langsung gas depis ya, Jack. Ya udah sono. Thank you ya. Kapan lagi punya bini dua gua? Hai, bisa ganti oli setiap hari gua. Jangan sampai abangnya Mila tahu kalau gua udah punya bini. Yang penting uang pelicin. Aduh, Wer, bibirnya ngendut, Wer. Bibir apa pala? Iya, pala, Wer. Badannya juga, Wer. Ntar panas, ntar dingin, Wer. Rusak kalinya kabelnya. Ya, bibir bengkak. Dikira gua dispenser kali. Udah yuk, berobat aja yuk. Kagak, gua kagak mau. Gua takut disuntik. Lah, abisnya mau begini aja emang. Udah nyak, jadi pikirin. Dua aja udah, dua ikhlasin nyak. Sakit padahal kalau diinget-inget mah. Gua sih kagak mikirin dia, Ono. Yang gua pikirin lu, Wer. Nyak kasihan sama lu doang, Wer. Udah biasanya, Doer. Sumpah dah. Lagian janda masih banyak, nyak. Aduh, nama dingin aja nih, kayak diketuk kidul. Wer, beliin nyak koyo aja gitu. Yaudah, Doer beliin. Koyo cap apa, nyak? Koyo cap timun suri, Wer. Iya ilah, nenek-nenek, ada aja ya. Emang mau ngerujak? Lagian lu pakai nanya mulu, kayak soal ujian lu. Yaudah, Doer jalan. Nya tahu, Wer, sebenarnya lu sedih kan, tapi lu nggak nunjukin kesedihan lu di depannya. Nya janji dah, nggak bakal ngelarang lu lagi buat pacaran sama janda. Yang penting dia setia, Wer. Begini amat ya nasib gua. Sampainya gua sakit gara-gara kata-kata abangnya Mila. Orang mah tolak-tolak aja, jangan pakai segala dihina-hina. Enak juga ya suara gua. Ing. Lah, apa, Mang? Lu ngeliat kambing gua kagak? Kambing gua hilang, Ing. Lah kagak, Mang. Emang hilang di mana? Itu dia masalahnya. Kambing gua kagak punya HP. Makanya kagak bisa ditelepon. Yelah, mulai dah kusut kupingnya. Saya kagak ngeliat kambing, Mang, dari tadi. Udah ntar aja, gua nyari kambing gua dulu. Kalau udah ketemu baru kita ngopi. Ya udah, ntar gua kesini lagi ya. Udah amatan ah. Udah jangan kesini lagi. Muyang-muyangin pala aja. Ing. Lah, tumben kesini lu, Wer. Udah jangan banyak nanya lu. Sudiin gua kopi pahit 2 gelas cepetan. Buset ya, kesurupan jin WC lu, Wer. Tumben-tumbenan minta kopi pahit sampai 2 gelas. Bukan jin WC, tapi jin dan jun. Daripada gua galau mabuk, kemudian gua ngopi. Udah cepetan seduin. Keburu jinnya keluar ini dari tubuh gua. Oke, siap. Akhirnya ada temen ngopi lagi gua. Tenang kawan gua, Wer. Perjuangan kita belum selesai.